Suurepärane, me olemegi eetris. Tere, Luminori Tõnu Palm. Tere, tere. Ja tere, tere siis Arkovara oma hindaja Sande Lillo. Tere, tere. Meiega on siis täna Tõnu Palm Luminori Eesti peaekonomist ja siis Arkovara kinnisvarabüroo hindaja. Mina olen Elari Tamm, Arkovara kinnisvarabüroo tegevjuht. Ja me räägime täna sellest, mis siis majanduses toimub. Võib-olla läheme siis kohe nagu kõige, nagu öeldakse, et elevant on toas, siis tuleb hakata elevantist kõnelema. Mõni küll püüab seda ignoreerida, aga Tõnu, mis sinu vaates siis praegu majanduses toimub? Oleme me praegu sügavas orus või sealt orust üles poole tõusmas? Olukord on loomulikult pandeemia mõttes on keerulisem kui kevadel, sellepärast, et just haiglat see koormus on oluliselt suurem, et kui toona kevadel ikkagi oli seal numbrid sajakanti haiglates, siis nüüd need numbrid on testivad seal seda võimekust, et küsimus on nagu töökätes. Et see olukord on keerulisem, samas majanduse poolt laiemalt vaates mitte. Ja vahe tuleb võib-olla sellest, et toona oli tegemist täiesti uue viirusega, millest me midagi ei teanud. Aga enne selle viiruse saabumist oli juba globaalne kaubandus oli juba languses. Aga meie majandus sõltub eks suures osas sõltub ekspordist ja see algas juba seal märksa varem, kus tegelikult need globaalse kauba allhanka aelad, et erinevad komponentid liikunud, see mõjutas Euroopa majanduse ja sealt jõudis ta Eestisse. Ja siis tuli sinna juurde lisaks viirus, mida keegi ei teadnud. Ja samuti oli vaja siis välja kiiresti töötada keskpankade ja valitsuste poolt meetmed, et seda kriisi ära hoida. Et see võttis aega. Täna on see kogu see raamistik olemas ja et on rohkem nagu see meditsiinine kriis, aga majandusel ta puudutab vähem just selle tõttu, et me oleme õppinud nagu selle viiruse koos elama. Ja samuti selles ekspordi poole pealt, et meie eksport sõltub väliskaubanduspartneritest, kus on siis suures osas Euroopa riigid, Põhjamaad, siis meie kaubanduspartnerite selline majandused tegelikult on, Euroopa majandus on esimeses kvartalis väga marginaalse sellise aeglustumisega ja nüüd teises kvartalis suvele vastu minnes muutub kas kiiremaks, nii et see kõik tegelikult toetab. Nii et majanduse suhtes ma arvan, et me elame ilusti selle üle ja selle piirangud, et on küll raske, aga mitte nii raske eelmine aasta. Hea sissejuhatus siia, et väikest positiivset nooti, aga kuidas, Sander, sa küll tegutsed täna valdavalt Tartu piirkonnas hindajana, aga millised trendid praegu siis hindaja kinnisvara, ütleme spetsialisti vaatenurgas, kes kinnisvara hindab igapäevaselt, millised trendid praegu kinnisvara turul selles valguses on? No, pigem ongi see, et nii-öelda küsitavad hinnad, eks müügi hinnad, me näeme igapäevaselt, et lähevad, küsitakse aina rohkem. Tihtilugu ongi see, et hindaja rollist on pisut keerulisem, sest me ju hindame tegelikult, põhimõtteliselt pisut nagu mineviku vaates, et mis tehingud nagu lähiminevikus toimund on ja see nagu pisut takistab nii-öelda võib-olla ostumüügi tehinguid, et inimestel peab olema endal siis nii-öelda rohkem vaba raha, et kinnisvara soetada, et panga abi võib olla nii-öelda, kui me hindame turu väärtust, siis pank, eks ole, annab selle alusel laenu. Ja on pisut keeruline hindaja rollis. Aga me näeme, et see turg veel läheb edasi ja kinnisvara hinnad veel kasvavad. Hindaja suhtes keeruline, müügi suhtes võib olla müüja rollis võib olla hea.
ma loen meie ühest turu ülevaatest, et kunagi see buumiperiood jäi ületamata, kui vaadata eelmist kuu tehingute arvu, jäi loomulikult me ei ole jõudnud veel sinna, kus me kunagi buumi ajal kinnisvara müüsime, on jätkuvalt ületamata ja arvatavasti ka 2021 ei ole oodata seda buumi ületamist. Tõnu, selles valguses, no meile meeldib ju kasvu näha või meile meeldib näha potentsiaali, et tegelikult kuigi olukord on nagu ta on tulevik helge. Ma mäletan sinuga ühte webinari, kus sa andsid sellise roosamanna tuleviku prognoosi. Kas selles valguses näed sa täna jätkuvalt pigem turgu optimistlikult? Jah, et noh, see 2007 see võrdlusmoment on ka tehingu mahtude mõttes vale, sellepärast et majandus oli tasakaalust ära, eks ju, et toona me laenasime 10-15% majanduse mahust välisraha, eks ju. Ja laenu portfelli kasvud olid seal 50-60% aastas, eks ju. Et see selline tasakaalupunkt võiks olla kuskil nagu hoopis teises kohas. Et täna on nagu need majanduse nagu sellise pikaalse kasvutempaga võrreldavalt on see turg oluliselt parem, eks ju, et mis liiguvad on siis, liiguvad on hinnad ja hinnad, eks see selle suure riski me tegelikult maandasime siin eelmise aasta kevadel, põhimõtteliselt keskpangad tegid selle töö ära, et pakkuda see turule likviidsust, hoides ära selle likviidsusprobleemide ülekandamise siis kriidi riskiks ja pangad aitsed refinanseerida. Et nüüd, mis me oleme näinud, ongi see, et see uue kinnisvara, seda, kes kinnisvara ostab, on rohkem võibolla sellist, noh, inimest, kellel on rohkem kindlustunnet ja kes soovib oma elamustingimuse parandada ja selle tõttu, noh, jaanuar veebruar ma olen näinud siin, et jaanuaris oli seal üle 30% uue kinnisvara osakaal, veebruaris natuke vähem, eks. Aga et ütleme, see uue kinnisvara osakaal hakkas ju kasvama eelmise aasta teisest poolest. Ja see on annud siis selle hinnakasvule struktuurselt ka sellise toe, et rohkem kallimad pind on liikundene. Teiselt poolt võetakse seda korteri ja pinda vähemaks, et oleks seda ostujõudu. Et Eestis on palgad kasvanud siin enam-vähem majanduse nagu nominaalkasuga samas tempos, mis on nagu mõistlik. Ja no, mis ma nagu tuleviku näen, ongi see, et see aasta, noh, ma täpselt numbrites saan rääkida järgmine nädal, aga ütleme, et selline kahega algav positiivne number tuleb sellel aastal ja järgmise aasta number on selgelt parem. Et järgmine aasta me näeme ka palgakasvu, nii et see tegelikult annab Eesti selline mõistlik hinnakasv sõltuvalt see struktuuri muutusest võiks ka olla seal natukene rohkem kui euroalas keskmiselt. Et me kasvame kiiremini ja ma näengi seda, et selles suhtes positiivselt pigem seda sektorit. No, Eesti majandus tuleks vist panna perspektiivi kogu Euroopa majandusega ja siis võibolla laiemaltki, et milline see hetkel see Euroopa majandus väljavaade on selles korona piirangute nagu keskmes? Et positiivne noot on see, et kui me vaatame ka eilset USA Federal Reserve presidendi ettekannet, siis seal oli diskussiooni moment see, et me vajame seda majandust nagu toetada veel päris tükk aega selleks, et tööturg taastuks. Ehk siis tegelikult me näeme siin veel aastaid väga-väga soodsat laenukeskkonda selles suhtes, et keskpankide poolt loodavad laenutingimused jäävad ülisoodsaks ja noh, turg arvab seda, et võibolla siis esimene intressitõus sellise suurriigi poolt saab olema kas siis seal 2023, eks, et kuhugi sinna kanti. Et meil on päris palju aega isegi selles väga kiire majandusega riigis, mis kasvab tänavu siin peaaegu, et noh, 5,5-6%. Euroopa majandus kasvab Euroopa keskpanga prognoosi järgi sellel järgmise aastal 4%, nii et see tähendab ka see,
et ta annab ka Eesti ekspordile sellise tõuka, et nii kui me saame need pandeemia asjad nüüd lahendatud, seda määrab siis me saame majandust taas avada loodatavasti vasta suve ja siis me näeme aasta teises pooles juba selle majandusaktiivse taastumist ja kuna kinnisvara turul on ka pakkumist vähem viimasel ajal, et neid projekti ja uuesti hakatakse tõenäoliselt nüüd käivitama, et siis ongi see, et täpselt nagu see 2015-16 oli seal, et julgemad kinnisvara arendajad, kes pani projektid käima, nad said ka mingi edu, et seal müügi osas. Et täna on nagu tegelikult nõudlus olemas ja pankadelt on ju päris head kinnisvara laenu mahud välja tulnud. Nii et see näitab, et nõudlus fundamentaalselt olemas, kui ma arvan, et majanduse avatakse täiesti seal järgmine aasta, kui ka ütleme, turism ja kõik tuleb tagasi. Ma näen nagu selles suhtes kinnisvara päris helgesõitmas. Sander, kas hetkel on juba midagi märgata, eriti mis puudutab arendusturgu ka Tartumaal, et see on meie ütleme siis suuruselt teine arendusturg Eestis, kui nii rääkida, et mida sa hindana märkad? Sama lugu, jah, et ütleme uusarendustes tehingud toimuvad, need, mis on nii-öelda varasemalt ehitatud juba, ütleme, võib-olla võlaõigus tehingud läbinud, need tehingud tulevad järjest järgi ja on näha, et see hoiab ka nii-öelda mingil määral seda nii-öelda kuulsarenduste hinda nii-öelda paigas ja Tartu ümber, olles Tartu inne, siis need arendusi tuleb veel ja tegelikult ka mitte Tartu sises, et laieneb ka nii-öelda Tartu valda juba ja võib-olla sellistaste nii-öelda ümberkaudsetesse piirkondadesse, kuhu ehitatakse. Meie analüütik Mikkel Eliste just eelmises veebiseminaris tõi ka välja selle, et kui koroonat ei oleks olnud, siis arvatavasti oleks Tartu uusarendust, ütleme siis, maht olnud nagu küpsend üle või see maht oleks liiga suureks kasvanud, et teatud selline teatud jahtumist või ütleme siis nagu mahu vähenemist või tegelikult korona kaasa Tartusse päris tugevasti. On seda märgata ka praegu? Jah, selles mõttes praegu sellist mahu vähenemist ma ise võib-olla väga esile ei tooks, et kui need ongi need, mis majad juba valmis kujul, mis lähevad need asjaõigusesse, need tehingud tulevad kõik järgi. Ma ise tegelikult näen võib-olla ka seda, et ka nii-öelda vanemate korterite turg, kui me läheme üldse võib-olla ka väikelinnadesse, on selle piirkond läheb aina laiemaks ja tekivad nii-öelda Tartust, ütleme, me läheme juba peaaegu Põlvasse Jõgevale, eks ole, turuga järgi. Ehk siis, ma ütleks jah, seda, et me lähme küllaltki laiaks oma turuga ja need hinnad tõusevad ka nii-öelda väikelinnades. No aru saadab, mulle tundub, et kogu Eestis on kinnisvara potentsiaali veel mitte aastateks, aga vaja edaspidi ka veel, et kui me võrdleme lihtsalt likviitsusküsimust oma lähiriikidega, siis täna Eesti infra ei toeta seda, et see likviitsus igal pool oleks, mitte sarnane, aga üldse oleks. Tõnu, mul on üks küsimus, mis puudutab nüüd siis 23.03, ehk 23. märtsil, mis siis tähendab viie päeva pärast peaks tulema välja üks, ma saan aru, värske majandusprognoos, et mida see prognoos endas sisaldab, mida te esile toote? Ma seekord tegelikult keskendun majanduse sellisele keskpikale ühele suuremal teemale, milleks kujuneb rohepööre, et koronakriis ei toonud kaasa mitte ainult nagu palju katsumisi kodanikele ja meil probleeme, siis tegelikult seal on ka mõni helgem noot, et minu jaoks on see kindlasti see, et üha rohkem riik ühineb siis kliimaneutraalsuse eesmärgiga ja see tegelikult tähendab ka seda, et ka kinnisvara turgu võiks nagu tulevikus vaadata üha rohkem, et need, kellel jõukust on, saavad liikuda siis tarkate linnade poole. Et meil on hiljuti alles tuli 5G, eks ju, et see taristu väga kiiresti liigubine Lõuna-Korea, kui vaatame, et kui võimsed võimalused pakub nagu see uus tehnoloogia.
Ehk siis, et linnade puhul täpselt samamoodi, et Jaapanis targa linna katsetused, Google on proovinud seal Kanadas, mis tähendab seda, et tegelikult vaadata seda asja natuke selle poole pealt, et kliimaneutraalsus tähendab energiaefektiivsus, tähendab muutusid disainis, linna arjatuuris, et kuidas selle liiklust ümber planeerida, ne? Siia juurde kõik elektri ja laadurid ja autoliiklus, transport, et ma arvan, ta loobki seda võimalust meie seda nagu elukeskkonda veel parandada ja seda me näeme, et kui vähegi kindlustunnet on, siis ostetakse Eestis uut kinnis ära, eks ju, et mereäärsed arendused Eestis, et see tõstabki seda väärtust ja samas hinnatakse ka seda rohelist, et ma arvan, sellest nagu tasuks rääkida, et siin on palju, palju strateegilise otsused, mida vaja langetada, kus suunas me liigume. Võibolla see rohepöörde korras puudutaks kinnisvara hindaja vaatenurgast, et Sander, et kui sageli sa siis kokku puutad, nagu ütleme sellises igapäevases, ütleme hindajatöös sellise, no meil tarkasid linnasid võibolla veel ei ole tekinud, meil on küll Tartu on väga tark linn, aga võibolla mitte selles kontekstis, millest mida Tõnu välja tõi, aga kui palju siis sa seda efektiivsust või energiaefektiivsust näed, kui palju, ma ei tea, taastuvenergia päikese abil toodetavat, ütleme siis energiat sa nende kinnisvarade puhul näed, mida sa hindad, et on see kasvanud, on seda palju? See on kindlasti kasvanud siin aastatega ja noh, me näeme, et ka nii-öelda väiksetes piirkondades mõeldakse selle peale, üritatakse saada nii-öelda näiteks toetusi nende samade päikse näiteks paneelide rajamiseks ja seda on näha, et inimesed tahavad kasutada neid variante. See ei puuduta jah, võibolla ainult nii-öelda suuremaid piirkondi kui väiksemaid piirkondi. Et noh, muidugi need toetused, eks ole näiteks, kui võtame päiksepaneelid, ma nüüd ei tea, kui lihtne seda hetke saada on, aga on näha, et lähevad nii-öelda need tehnoloogiad paremaks, inimesed mõtlevad selle üle ja nad püüavad nii-öelda ka enda, noh, ütleme näiteks talumajapidamised teha energiasäästlikumaks ja tegelikult, noh, uute elamute puhul ka, eks ole, on ju juba teatud tingimused ees, et sai, noh, sa peadki mingisuguse energiaklassi kätte saama. Kui palju see, ütleme, kinnisvara hinda mõjutab, kui seal on siis katus on täis päikese paneele ja kas see on midagi, mis siis tõstab oluliselt selle kinnisvara väärtust ka? Praegu ütleks, et noh, kui võrdluses on, ütleme, sarane maja, ühel on päikese paneel, teised ei ole, eks ole, siis võibolla, noh, protsentuaalselt võibolla ei saagi seda väga, väga palju nii-öelda hetkel veel paremaks nimetada justkui ja nii-öelda hinnas ka väga palju vahet idee. Noh, loomulikult sellega arvestame hindamisel ja aga noh, hetkel see pigem on nagu plussiks lihtsalt ostjale, kes tuleb lisaväärtuseks. Müügihinda see oluliselt, ütleme siis mitte müügihinda, turuhinda nagu selles mõttes energiaefektiivsus sellisel kujul ei mõjuta? No, ta mõjutab ikka, aga ma ütleks, noh, ütleme hindaja vaates, et kui ma nüüd võrlen kahte eks ole sarnast projekti, siis võibolla tõesti ütleme, tava turul ostle ja võibolla vaatevinklist võibolla see veel nii palju ei ole kohale jõudnud, eks on inimestel. Et tihti lugu noh, on see pisut jäänud võibolla tagaplaanile, aga noh, see on minu arvamus ühesõnaga, jah. Üks põhiteema ka, mida me täna tõstatsime, oli see, et kas aeg on müüa, et Tõnu sa tõid ka välja selle, et pakkumiste arv tõepoolest kahaneb, et me näeme hetkel siin 30%+ ka suuremate portaalide puhul müügi ütleme siis potentsiaali langetamist või langust, et objekte ei ole peale tulnud. Mis selle taga Tõnu on? Ma saan aru, et me näeme siin lähitulevikus võibolla uute projektide peale tulemist, aga inimesed täna millegi pärast ootavad, kas nii nagu sa alussid seda meie omavahelist vestlust, et ootavad kevad, et me siin on mingisugune majandusloogika taga? No ilusame laenunõudlus tegelikult ju on olnud väga tugevas kasus, et see peegeldab nõudlust.
et laanunõudlus on selgelt olemas, et ja kui vaadata ka tehingute arvu, siis Harjumaa, eks ju siin veebrikuu, et selles suhtes tehingute aktiivsus on olemas, et nüüd võib lihtsalt tekida väike selline paus tänu sellele praegusele nagu piirangutele, et väike selline versioon sellest möödunud aastast, sest noh, loomulikult sa saad ka teha sõlmida neid lepinguid, kuid see noh, täna on selgelt aktiivsed näitajad, inimeste liikumine, mobiilsus näitajad on maas, et see võib siin väikse sellise aktiivsuse tagasi tõusu anda, aga see trend aasta teises pooles, ma arvan, selgelt nagu paraneb, et kinnisvaraturud Euroopas mujal laiemalt on samamoodi, et vaatad Saksamaad, et siis ikkagi see on koht, kus saab oma eluase on see, mis sinu nagu elukvaliteet väga oluliselt mõjutab. Ja nagu me rääkisime energiaefektiivsust, siis energiaefektiivsus hakkab paraku ikkagi see uuest lahendusest, et sul on vaja see uus kast teha nagu algusest lõpuni efektiivselt välja ja siis panna need targad lahendused juurde. Et kui sa nagu võtad selle madala energiaklassiga maja ja paned sinna targa lahenduse peale, siis lõpuks on küttekulud väga, väga kõrgedeks. See investeering ei tule tagasi. Aga et siis, kui turg on nagu piisavalt pakkumist, siis sa juba eristud, noh, et mul on nagu siin näed elektri laadimisvõimekus, et saad oma Tesla ära ühendada. Et seal hakkab see mängima, aga täna nagu lihtsalt, kui sa paned uue asja sisse, siis ei pruugi alati tagasi tulla. Ma sain nagu Sandri kommentarist ka aru, eks ju. Et ta on lisa asi, aga Exceli tabel see ei lähe nagu väga hästi kokku, nagu ikka. Aga ma olen selles suhtes hea, et kui vaadata Saksamaad Euroopas, siis kinnisvaraturg väga ilusti sai läbi eelmise aasta ja see aasta me läheme Euroopas Euroopa Keskpanga sõnutsi 3,9% kasuni ja järgmine aasta ka, nii et olete õiges kohas. Suurepärane. Keegi küsib meie vaatajatest ka, et kas on lootus kunagi, et hinnad alla lähevad? ma saan aru, et praegu on aastaid, pigem siin kommentar ongi, et hinnatõus jätkub juba mitu aastat ja tõus on olnud hüppeline. Kas siis lähevad veel alla? Tõnu, see on nagu umbes millegi pealt nüüd hindamine, et kas majandustükkel veel toimib ka tulevikus? Siin võiks võibolla vastata niimoodi, et vingerdada vastust kõrval öelda, et olusid on suhtelised hinnad. Ehk kui sinu enda palk kasvab, siis hinnad saavadki kasvada, eks ju? Kui see enda palk on nagu paigas ja hinnad kasvavad, siis põhimõtteliselt sa pead aina väiksemat korterit ostma. Ehk eesmärk on see, et paneme õigete strateegiate, et Eesti majandus nagu väga kiiresti ja jätkusuutlikult kasvama, eks ju. Toome siia tarka tehnoloogiat, välisfirmasid, loome seda eksporditulu ja lisandväärtust, kasvavad Eesti palgad ja siis saab ka osta kinnisvara kallimalt, et ei ole probleem. Et küsimus ongi, et kui sisse kasvad, siis ei ole see hinnakasvul probleem, et hinnad sõltuvad ja kokkuvõttes ikkagi pakkumisest ja nõudlusest. Et kui pakkumist on rohkem, see on hea nagu kliendi jaoks, on rohkem valikud ja see hinnakasv on nagu mõõdukam. Et turul tegelikult me oleme Eestis näinud, et kinnisvara sektoris on väga palju nagu tegutsaid ehituses. Et võibolla tekib see moment, et kus tulevad suured taristuinvesteeringud nüüd aastate pärast, et siis jääb ehitajatest jääb väheks ja ühtepidi on see taristunõudlus, suur objektid ja siis on hoonete ehitus ka. Ja siis hakatakse tõstma nagu hinda, et seal võib tekida mingi selline hinnasurve reaalselt ikkagi siin aasta paari pärast. Et täna seda ei ole, et hind on ikka liikunud uue kinnisvara arvel. Ütleks nii. Et paraku jah, et langus ei ole hea asja, et kui kinnisvara hinnad langevad, siis on kaotavad tõenäoliselt ka töökohad ja palk sisse tõukud. Kostub loogiline ja pigem me oleme näinud ju sissetulku kasvu igas sektoris. Sander, mis on täna lihtsalt, anna meile selline keskmine, mis on täna Tartus selline uus arenduse keskmine ruuduhind? Ma olen kuulnud, et me juba võrdleme nii Tallinnat kui Tartut tegelikult uus arendusturul päris julgelt. Jah, hinnad on läinud
nagu siis paremaks. Ma sellist head ruutmeetri hinda ei tahaks välja öelda. Viimast statistikat ei ole nüüd vaadanud, mis nüüd uued hinnad on teinud, aga ütleme Tartu linna, kui päris tervikuna vaadata, siis tõsi ta on, et selles kvartalis nüüd hinnad on, ütleme, ruutmeetri hind täiesti keskmine on juba, ütleme, 1900. Noh, kui me võtame täiesti üldist. Et kui jah, nüüd eelmise aasta veebruaris või noh, eelmise aasta teises kvartalis, siis olid hinnad ikkagi pisut võib-olla madalamad, tehingud oli ka vähem, siis ta järjest hakkaski tõusma. Nii et 1700 peale ja nüüd juba, jah, näeme, et on juba 1900, eks ole. No, eks seda mõjutab ka, eks uued korteri, uute korterite hinnad, mis need tehingusse lähevad järjest. Ühe teise panga arvaja analüütik toob just välja selle poole, mis puudutab siis seda kinnisvara, ütleme keskmist ruutmeetri hinda ja keskmist palka. On see täna meil kuidagi paigast ära või tegelikult me liigume nagu väga, nagu ütleme siis pigem tasakaalus või õiges suunas? No? Ma ütleks küll, et kui ma võrlen nende teiste riikidega, siis Eesti on suutnud tänu sellele, et majandus on liikunud tempos, mis on tähendanud tööpuuduslangust, on tekkis nagu palgasurve ja kohati me kasvasime siin 2017-2018 19 kesket läbi majanduse kiirus seal 4-5% reaalset majanduskasvu, et see ületab sellist pikaajast kasvuvõimekust ja sellega tööpuudus tuli alla ja palgad kasvasid ja palgakasv hakkas nagu minema laiemalt, ühiskonda laiemalt puudutama ja sellega seoses tegelikult tekis see kinnisvara nõudlus ka, et üha rohkem inimesi, kes sai nagu pangast laenu võtta. Et tänu sellele, et see keskmine palk seal kasvas või mediaanpalk ka, eks, et Euroopa keskmisest mitu korda kiiremini, siis tegelikult Eestis on ruutmetri hind sissetulekutesse natukene kallimaks muutunud ainult. Ja siis sellele on ka reageeritud see, et osa neid uus arendusi on nagu kolmendaalise korteri ja ruudupind on natukene nagu koomel tõmbanud. Et noh, ehitushind, et tulekas võib juhtuda see, et ehitushind, eks ju, meil tuleb väga palju nagu investeeringud sise riiki, eks ju, taristus mõjale. Sealt me peame uuesti võtma välistööjõudu sisse, eks ju, et oleks nagu ehituse poole pealt, ehitus saaks nagu teha mahtu, aga mitte nii palju nagu, noh, ei tekiks sellist tööjõupuudust, on ja, et see saab olema tuleks küsimus, et kui pakkumist tuleb piisavalt, on ja, siis me saame kõigile nagu rohkem nagu paremat kinnis ära tuua turule, eks ju, ja samas ta ei jookse, ruutmeetri hind ei jookse nagu suutan palka ära, et täna on natukene nagu liikunud, on ja, aga ta on suhteliselt stabiilselt püsinud, et võtad 10 aastat, et natukene see hinnakasv on kiirem, on ja, et kui sa tahad uut kinnis ära, on ja, siis sellega sa ei ole, keskmine inimene kindlasti ei ole jõudnud joosta, et meil on ikkagi ütleme, et Tallinnas siin on ja, et ligi 3000 euri ruudust, on ja, et noh, see on 50 ruudune korter, et kui kaua sa seda maksad. Ja. Täpselt nii. Ehk siis üks osa sellest, mitte süüst, aga põhjusest on pigem ka see, et pakkumiste vähesus tingib ka praegu selle hinnasurve. Võib-olla see teise poolt on väga hea aeg müüa, et kui täna, milline see pilt täna, Sander, sinu koha pealt vaadates on, et sina kui kinnisvara hindana näed, et pigem saad sa teha rohkem konsultatsioone müüjatele või neile, et kas täna müüa või mitte müüa, et hinnad ju on tegelikult olnud jätkuvas kasvus ja surves ka kasvada. Jah, kui nüüd, kui on ütleme, omanikul kindel soov, ongi oma vara maha müüa ja sellega asi piirdub, siis noh, tuleks konsulteerida, jah, tõesti ütleme kinnisvara spetsialistidega, noh, maaklerite hindajatega, et noh, see kõik oleneb, eks ole varast endast, mida müüa. Kui me räägime siin korteritest, siis noh, nii kui müüki paned midagi, nii hetkel tundub, et kohe läheb ka ära sellises heas seisukorras korterid. Noh, kui me räägime siin, ütleme, nüüd kevad on tulemas, eks ole,
suvilad, maamajad, siis võib olla selline kuu aega oodata, müüki paisata ja siis no, võib olla mitte kohe sellega tegeleda. Aga üldises võtmis, kui näiteks on no, plaan kinnisvara müüa, et osta endale midagi muud asemele selle raha eest, siis no, ütleks, et võiks tegutseda kohe. Müügiaktiivsus on tegelikult täna, no ütleme, väga selge statistiliselt ka märgata, tõesti Tallinnas ja Tartus, Pärnugi on aktiivne, aga väikelinnades sellist tegelikult furoori ei ole. Et Tõnu, mis, kas me näeme siis pigem, nagu Eesti ongi nagu no, põhimõtteliselt kujunen nagu kahe linna vahele või kahe maakonna vahele ja tegelikult väikelinnades on see müük või müügiaktiivsus tegelikult väga mõõdukas? No demograafiliselt on ju näha, et suured keskused Tallinnas, eks ju lisandub siin 3000 inimest aastaseks, et suured keskustest tuleb seda tööjõudu juurde ja paraku väiksemad piirkonnad siis, et seal see rahvaarvu kasv on kerget languses, et see kahtlemata nagu mõjutab, et samas korona kriisi raames kui kevadel hakati ju rohkem ostma ka neid maamaju, et kaasa arvatud ka saarte peal, et tekis see aktiivsus, kus osteti endale ka teine kinnisvara, et eestlane hindab ka seda, et kui on võimalik, et lubada endale ka siis maamaja elamist mujal ja samuti ei saa kindlasti öelda, et noh, et meil on palju nagu ka sellist atraktiivset väikelinnu, et nüüd tuleb ka uute investeeringutega tegelikult ju suunatakse ka rohkem nagu seda regionaalpoliitikat, et tekiks neid sinna töökohti, et ja samuti toimub ka seda kaugtööd, et osa inimesi, kes näiteks elavad Rakveres, töötavad tegelikult Tallinnas, et sõidavad vähem linnade vahelt. Ehk siis ka see kaugtöö natukene nagu toetab seda, aga üldpilt see on mujal maailmas ka, et kui vaatad Soome hindasid, siis keskustes oleva kinnisvara hind ja uus kinnisvara liigub eest ära, üldine Soome hinnatase on paigas. Et Soome on muidugi erandlik võrreldes teiste riikidega, teistes riikid, noh, Rootsis läheb koguga võrre läheb üles. Aga ütleme, me oleme võib-olla mõnes mõttes jah, see sellises situatsioonis, kus keskustes olev särav kinnisvara, see läheb kaubaks. Kei Kairi ka kommenteerib, et väikelinnas näiteks Paides kinnitan küll, et turg on aktiivne. Ma pigem selle küsimuse all pidasin silmas seda, et kui me vaatame täna suurlinnasid ja seda müügiaktiivsust ka numbrites faktiliselt, siis väikelinnades on see küll märgata, aga kui seal tõepoolest tehti näiteks ennem 18 müügitehingut ja nüüd tehakse 28, siis see kasv on muidugi tohutu. Aga ta on oluliselt sessoonsem kui praegu võib-olla siis sellistes põhikeskustes. Meie pool tundi hakkab läbi saama kiiresti. Üks küsimus Tõnu sulle, et kas täna on õige aeg kinnisvara müüa või peaks siis ostma, aga ostmisel on, nüüd ongi küsimus, eks ole, kas koduks või investeeringuks, aga võib-olla küsin hoopis nii, et kas sinu arvates on täna õige aeg oma kodu vahetada, et sa saad hea hinna oma müügi kodu eest ja miks mitte siis osta uus? Jah, et kasutas siin ka muude kinnisvara kurude, eks ütlus, siis kinnisvara tehinguid on alati hea teha, eks ju. Et kui võimalust on, siis tuleb kinnisvara jah, parandada, et neid olme tingimusi parandada. Et kinnisvara jah, kahtlemata on, väärib nagu sellest suhtes kiitust, et ta on üks kõige suurem varaklass, mis on tõstnud Eesti kodanike heaolu. Et erinevalt teistest Euroopa riikidest, kus need hinnad on mõnes kohas nii kiiresti ära liikunud, eks, suurtes keskustes, me ei ole nagu nii suur keskusine, siis see keskmise kodaniku võime osta kinnisvara ja mida ta sellest vastu saab, et see on loonud tegelikult üli hea nagu keskkonna, et kui me saame ka elektriautot siia on ja vaikse õhu, no kujuta ette, mis Eesti linnadega juhtub, eks, et linnu laul ja puhas õhk, et ja milline meelelahutus see lautus ka läbi 5G, eks ju. Et tulevik selles suhtes on päris põnev. Et kinnisvara on ja jääb ja mis võib-olla on puudu, on see, et kunagi võib-olla avastama, et võiks olla ka mingi väike finantsvarade portfell seal kõrval.
et sul on osa, täna on hoiused kasvanud selle üle miljardi Eestis, Eesti eraisikute hoiused, kokku kogumajandus üle 2 miljardi, eks ju. Et siis ligi miljard ootab täna nagu sellist investeerimise otsust osa sellest rahast, siis tuleb pensioni teine sammas, on ja. Ja siis me oleme väga kiire kasuga järgmine aasta, nii et lõpetaks nagu sellise naudiga, et täna on küll raske, me oleme raskes olukorras, aga tõenäoliselt aasta teises pooles on meil parem, et loodaks, et ka suvel saab mõne veinikorgi lahti nööpida. Kuule pärane. Ühesõnaga, turg on täna aktiivne, meiega oli täna Tartu kinnisvarabüro Arkovara, Tartu kinnisvarabüro hindaja Sander Lillo ja Tõnu Palm Nordea peaekonomist, Luminori, vanad harjumused, see Luminori Eesti peaekonomist Tõnu Palm ja me rääkisime täna sellest, mis puutus turuaktiivsust, rääkisime sellest, et kas täna on õige aeg müüa ja andsime väikese sissevaate sellele, et milline võiks siis olla see väike prognoos ja tuleviku, nii et nii palju mahub tegelikult poole tunni ja natuke peale sisse, ma loodan, et teil oli põnev järgida ja suur tänu Tõnu ja suur tänu Sander selle pooltunni eest. Head kevadet. Aitäh!